फारि chung tau kok salainai chini Komalpur Baptist Association ni chung leadership training chini Chottasurma Baptist Church o leadership training go phai manjak phaiga common jaga ni digons tai kubangma secretary treasurer tai chini Komalpur Association ni chonghor pastor rok tabuk oni bere chung kok salainai chini Komalpur Baptist Association ni bo digon engkai digon bini bumung tai bo mothani bo sawoi ebore om pandao phaioi tomong kha bini tom benefiting kha ba tomo eba tomo labung kha bo suno kisa bini interview suno saikhnari nai belagina hambai ano jorareman bagi ang kha ani bumung kha Rojoni Deborma ang LTS mo thani dikon angkai kubang ma salduguino je association o samung tangoi phaima ba aboni bisingo bo tinini bises e 2 din ni KBA ni leadership training o belai klaino nangkuk mani amuti kok thai chini thanio in training o suno rakha bisasini Reverend Opurbo te Reverend Torit Deborma belai klai nangkuk mani ke protocol no no sungoro belai klai no sin thani wan suk mani phaka sungje kai tu ni chongjak a chongjak abo sung tini Simon sugo oro leadership training o phainai rok je kaitoni sung dikon secretary je kono leadership mothani leadership chongjak nai rok association level chongjak nai rok leader rok borok je abo kaitor chongmani abo belai khile nango kaitor chongmani nei chung Simon sukka tabuk o leadership training o phai te management no tuye sung kumang ma mo tharogo management sung manage khai tong layo tamo ang thangnya ang kisa seler ma hai ngai chongja othoso ang kaitor ni samungo chong bakai tini kok sanani mo thawo chongja kintu ang obono tam khlai ngai kai ang thangna seler an ban sa khamya kicha ungman bagai ta kaisa borok no chongoiru e je management abo tini clear khai chung buji mangkha pastor Torit Kumar Debormani khokti khlai je management abono chung khibina nangnai ngai kaitoni samung sung tebo agogoi thangmanai abo belai klei o duita kok ani thanio surung mani ba o leadership sung belai kleino je leader rok sung kam kai surung manka hambai